Boum. Wakomori watukufu, partagez le direct. Partagez le direct. Watukufu wa Komori, wa alaikum salam, Mama Nizar. Watukufu wa Komori, wa Djamalifu, ye message yangu inu, inu message ilo très important. Radjuhandza itsi. Hey, arrête. Message ilo très important. Radjuhandza haswa haswa. Wa ulona besoin na waishiye message inu, ndo wadzadze hatru, ndanyi wanashe hatru. Mlo harumwa e Farantsa kamili, haswa haswa nda hunu Marseille. Ye message inu, ye mada yarihantsi pvanu mada mbili. Ikao, ye ya mwando, ngaridjo rongoze bwana Tsoyi, ikao ye objectif yahahe, hadjihantsi djuma ufitini ya owatsona makartasi hunu Farantsa. Hadjihantsi ye objectif yahe yake piti harumwa entsi ya Farantsa. Yadhulumu wanadamu ikao wapviri ho baharini. Yadhulumu wanadamu ikao wadja manga kwatsina kartasi. Ngadjo usana hata rilongowe shikomori, owazungu watsielewe, badi ke makaliboshi wawafasiriziza. Iyo problème yahao. Haukaya waona ka wadjuwa waka wararu. Owaili waelewa ukaya yo tsi ndjema. Ha message na paro wambia ikao wakau balance wananyao, ba hata waparo balance mwanadamu, wafitini ya mwanadamu ikao wakana problème, wasiya pvo nde wamfitinia, tsifanye message iyo. Wa alaikum salam, Mama Nadia. Tsi lance message, tsiwambiye réalité, tsiwambiye vérité, hauka si wasaya wori mriao Mnyezi Mungu, kwadjashinda warifanya hata ndrongo. Alhamdulillah, owaili waelewa. Ye mdzima ikao, ye mdzima yabaki uwo, hapvuru, ngwendo na upvatso wananya. Uwo ndo ndjo kwandza ndjeni mrongoze pvanu. Nana nusu ikao katsuwadjuwa wazamba wa wazifanyao, ngadjo warongoze pvanu. Hauka pvanu si ngasi ndasi nanyi harumwa ze place. Ngasi ndasi nanyi harumwa ze place publique. Si karitsi wa misiruni la tsatsaya. Ngasi harumwa mabangwe ndasi nanyi. Ye mwanadamu ngandjo djani mrongoze. Haukaya owaelewa, warambuwa, wadjuwa ya ukaya karitsi ntrengwe mbidi, karitsina rimriya utsotsi Mnyezi Mungu, warambuwa ya ukaya vaut mieux, oui mtukufu Fakim Radad. Ça me fait plaisir, vous wandjiabo ni suivez. C'est comme ça. Les gens comme vous, il faut les respecter. Watukufu, ndo udja pvanu ndjeni mrongoze. Haukaya ewadja wanambia, nde waelewe message. Wa alaikum salam, Fakim Radad. Owaelewe message, nde waka mapitsi hama ndaye, waziya, waelewa, warambuwa, wamba ukaya vaut mieux. Rimwambie mwananyasi Tulamu ukaya Mnyezi Mungu nahubariki, haukaya mdru djuwa uka mdru mwi, hadja harende ha mdru mwema. Wadjihundru, wadja waziya. Wahamba ezahe mwananyao, uka mwananyao hazingara ngwendo. Vaut mieux nirudi nimrongoze be makati yo ngudjo ishiya. Yo nde mana mimi ndjo kaudja ndje nirongoze bwana woyi. Yalo harumwa omdji wa Marseille. Yadjihantsi kaza yafitiniye wandru. Ne yahundre riziki yahe. Iyo tsi ndzabidi mwanadamu Islamu yaidunge. Ngamdjo dja harumwa upande uwo. Upande wasaya ngaridjo Dje lance message yaho wadzadze hatru ikao walo hunu Farantsa, swaswa Marseille. Wadjo kandza wakentsi mkontsi wawomba dua. Ili owana wavuke. Ili oulanga uvuke. Owazalwao walona emaha 5, maha 6, maha 7, maha 8, maha 10, wavuke. Haukaya owana ngwaendao ha windji. Owana ngwafao ha windji. Iyo nde maana owadzadze hatru waripara, warambia, rafanya message harumwa ye page ya Comores News, razamba sha wa changer date, wa changer ye la salle. Ngiyo obligatoire ndjo nrongowe pvanu. Nirudi ndje nike wadzadze hangu conseil. Rirudi rambe sha tsonga owana wakoangamia. Hindri. Dje rambe réalité. Ba ike ngarimwandzao nyi wadzadze hatru. Wala ngaridjo ya ukaya usiku wa wonana. Iyo ngiyo faradhwi wandru djo waonana wandru waombe dua. Sha ngedjo ka obligatoire rimwambieni hauka mrizaya. Mritla likoli, mritla na shioni, risome, dje ridonkozana. Mndru djuwa uzaya mwana, ye mwana haka mlezi. Mndru uzaya mwana, hasitiri mdzadze. Mndru uzaya mwana, haka mbaba mlezi. Mrizaya, mrilele, mritla shioni, mritla likoli, yapvo na muassume ya ukaya mwana yo udjuwa rongoza mdzadze, hanika mdzadze conseil. Kapvana hindru dja mdzadze, nyi ndo wadzadze hatru, Mnyezi Mngu udjo mtukuzani, ya mwentsini hata hale, haukaya kapvana mdzadze uzayo mwana, haombele mwana dua, yambe mwana nanlawe. Ye mwana etsamba ukabo mwana, ye mdzadze etsamba ukabo mwana ha, ka mbaba mlezi, uke mwana twaa, tsi hupvaradhi, uke mwana ikao wanadamu ngwadjo do hushukuria. Bo mwana ha, tsi huzaya, udjenu, tsi hulele dje unlele. Bo mwana ha, tsi huzaya maudu dje unsitiri pvo na hulela bo mwana hangu. Ka mbaba mlezi uke mfaume, yao nde makalima ho wadzadze hatru wakohambia, wakourambia. Kapvatsi mdzadze akohamba uka bo mwana ha, nguna djale uke bwidzi. Bo mwana ha, nguna djale uke mlevi. Bo mwana ha, ngamwandzo uke clochard. Kapvatsi mdzadze ya paro hambe makalima yao. Watukufu, e makalima ikao ndo nandzo ndjeni yambe pvanu. Ngamwambio owakomori ikao walona roho. Wakomori ikao ezitswa zahao ngizo harumwa ze épaule. Sha ntsurongoza owakomori ikao ezitswa zahao ngizo harumwa eshiuno. Haukaya haini mwanadamu eshitswa shahe shilo harumwa eshiuno, wo mwanadamu yatswandza elewe réalité ne vérité. Yaani ndawala makaliboshi. Wao ntsina haja nao, niwa transmettre message. Haini mndru ye roho yahe yahafa, ye roho yahe yaremwa bwe, wo mndru ikao yafo winguni, j'ai pas besoin ya warongoza waishiye. Ngamrongozo owandza roho, owandza imani, owanadamu ikao wadjwandza waelewa tsokele waelewa. Watukufu wa Komori. Ngamdjo harumwa e message yahangu. Rane djadja harumwa e message yahangu. Tsi lance message o usiku wa djana. Ya mbaba ikao harengo wanahe. Owana wa nkabu wahe ya walela ikao wakana maha 3. Hawabali ya usa Komori ye mbaba ola hende harenge mdzima hamvitsi kafa. Hamkantsi. Hamli. Hamrende mdrumshe. Hapvahize mwana owana waredjei manga. Ola mbaba hafungiha Komori katsudjwa hudja. Hauka iyo ngaridjo amba hitima. Eza djiri hindri. Ola mbaba hani menace. Harumwa message vocal. Hadiwaza ya ukaya. Ngamdjo djuwa uka ze vocal zahe wandru wazishiye. Haukaya hafikiri ke hantsi ze vocal izo ndjadjo djuwa ugarde. Oya hantsi ze vocal ya ni menace. Yarongowa makalima ikao ndo yakahandza. He message namtransmettre yayo. Ngwandzo yanipousse à bout. Ili ya conseil. Hadiwaza ya ukaya Komori ngapvo ambassade de France. Ye mwana Mfarantsa ngena droit afanye plainte hula Komori. Izo karina upvya ukaya karidjaka ntsi pvanu haurenda wandru nayi. Sha ndo uhambia ya ukaya. Huzimize message, sha tsi wahitsi garde. Sheheli yahangu, mi tsi mwanadamu wa hudja, ndje nitrile makalima ikao wakao ni menace. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Haukaya mwanama mhuu wangu mze wahangu, bani hangu hulihitima wakati ikao, izo wakaurenda hudja uka udjangamize maesha, wakati ikao kuna usubuti udje hunu Farantsa. Kuna usubuti udje hunu Ulaya. Kuna usubuti udje hunu Allô, je suis en direct. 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 Oui, c'est ça. Ngonifanyo menace. Haukaya ngamhono cinéma. Désolé, le kalima. Hauka we mndru wabidi uke Komori nifanye mimi ne menace. Ngono walo hunu. Oui, katsuelewa. Allô, je dis que je suis en direct. Ngami en direct. Watukufu, izo ndjo kwandza na behinga. Oui, bonjour, Mbo Tsozi. Izo ndjo kwandza na behinga. Ngono makaliboshi walo sur place. Rilo pvadzima ndasi nao. Ye marenda nayi. Wako utsimbia zembi. Ruwambiao ze vérité. Oui, Mohamed Momo. Ritso wariya. Ngeri dzila be mndru hama nda wo ulo Komori. Ya Latwif. Epvanu wanadamu wanu wala tsase kaseti. Epvanu mimi ngamwenshi daho. Mimi ngami daho. À Marseille. Là où il y a les vérités. Ye makaliboshi ngwao hunu. Les gens qui font du mal à leurs femmes. Les gens qui font du mal à nos mamans qui sont ici à Marseille. Les gens qui profitent nos sœurs. Et les femmes qui profitent les hommes. J'hésitais pas à parler. Je lui ai dit ici, ntsi muhara nao, wawe ngawe Komori ngonifanyo vocal unimenace. Ladi woza. Ngone makaliboshi walo hunu watso urishanga. Kila dino mba madji bata. Vraiment, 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 ya Latwif. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema na mwiso mwema. Wo mndru ulo Komori, yenda djizinga manya Komori, yatsudjo udja Farantsa. He action yenda yafanye mwana. Mwana yamlela. Merci Mbo Tsozi. Mwana yamlela. Yambala usa Komori, ye mwana kana 19 ans. Yenda hula yenda yamlaziyo. Yenda hula yarenge mwana ule yamwangamiza. Yatsodjo djuwa udja manga. Hari nguni menace. Ngamdjo honesa bwatira. Udiwaza ke kabala uka hunu mi ndina djo dja ndjeni hutsahe. Udiwaza bo kaliboshi. E kabala huka hunu we mbaba wewe, violeur. Warenge mwana. Warenge mwana. Mwana wamlela yakana maha miraru. Wenda wamkantsi. Wamfanya kufuru, wamviole Komori. Mwana mbala usa vacances. Ikabala huka hunu Farantsa. Mi ndina djo katsi dja tsi utsaha. Halafu ngawe Komori ngonifanyo menace. Ngono walo hunu. Ye makaliboshi. Ritso warihiya. Riwambiyao, wariparao wakati, wamenaseo, ritso wariya. Ngeri djerambe. Ngeri djerambe. Ngamdjo hadisi. Ye hadisi yahe mwanama. Hasani Isa. Nakanenda Paris. Pvala aha kundjenda Paris hasibabu Hasani. Tsende Paris yaho wanadamu wakaunimenase en privé. Wado hamba ntsoba ngamdjo uholesa. Ila ndjenda hasibabu nde mwanama Hasani. Non. Nde wandru wakaudo nandzisha en privé. Ni wandru wakaukomante. Wado hamba ntsoba ngamdjo uholesa. Wao watsatsaya. Waka en privé. Wado hamba siwa mahala kadha. Ntso. Tsende. Ndjaona hata mdzima. Iyo nde pvo nandzo nimwambiye. Tsi nde mwanama Hasani mtukufu. Hauka ula nde mwanama. Rielewana. Randzana. Si uhadisi. Pvale ntsu nenda Paris, tsika uparisa message shihwi na djana, za wandru ikao walo Paris wado nimenase ukaya ntso. Ngadjo uhuwa, ngadjo uhonesa. Wao ma inconnu. Wao wandru watsatsaza ze madzina hao. Tsende. Tsende. Mmono ka tsende. Wao nde watsatsaya. Tsi nde mwana Mahasani yadjipvenua. Nde watsatsaya en privé. Wadunipvesha ze vocal. Ndjari ya tsende. Wewe kaliboshi. Violeur. Ngawe Komori ngosubutu unimenace. Ngawe Komori ngosubutu unifanye vocal uniterrorise. Ngono wadjoka Marseille wadjo niterrorise. Nadjo hudja mimi nihutsahe. Ngeridjo rambe we mndru wabaki Komori. Apvo ngamrudi nuhambi. Ngamhurespecte ho tule vocal yaho pvanu. Wanadamu wahushi. Ngamhurespecte ho huvumbua dzina. Ngamhurespecte ho huvumbua mdji waho. Uka ngamuamini ka à n'importe qui. À n'importe qui. E yadjo ishiya. Ze vocal wanentsiza. Hadjo hupublier. Hadjo vumbua mdji waho. Avec le respect. Murespecte midji ya Komori piya. Murespecte owa Komori wontsi piya. Yo nde mana ze message zahangu. Murumia إلا من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. Kamwambe makalima ye mwinyi yaelewe. Sha mi kamba makalima ya upvenua. Ye mndru haukaya yo tsi aula. Djeli ka ngarambao makalima en privé, ngarambao makalima zi ngarihundra solution. Rundru wanashe watru wendji waka waredjeyi. Wanaume wendji wakarudi wandru washe waho nayi, wapvaha waelewa. Wanawashe wendji wakarudi wandru waume waho nayi, ngwaelewao. Hasibabu ya Mnyezi Mungu. Karidjamba piya. Yapvo ngamrudi nuhambiye bwe cinéma. Ne ose même pas de me faire vocal. Utsinifanye vocal. Si t'es un homme, appelle-moi. Djeli ka wanadamu wako unideya. Wako unicritiquer, muwapveshe numéro hangu. Arrête de commenter, de m'insulter. Appelle-moi si t'es un homme. On va s'attendre où on s'écoute. Bouche à bouche. Sha nganyi wanadamu makaseti, ngamdjo undjiya mdeye, unatake, nuhandzishe message ya numéro hangu. S'il vous plaît, si t'es un homme, appelle-moi. C'est tout. Au lieu d'insulter, de dénigrer nos mamans, d'insulter nos sœurs, c'est pas normal. Ou de m'insulter. Yo nde message yangu nakandza nambiye. Ye mwanadamu ulo Komori. Yarenge mwana hende yamviole. Hula Komori. Ye mwanahe, uka wo mwanahe, baada yende yamlele mwana kana maha miraru. Yadjifunga Komori yatso udjwa hudja. Hari pvala nguni menace. Ngo menace mwanadamu yatsudjoka umenace. Ye udjo ni menace mdzima Mnyezi Mungu. Eka Mnyezi Mungu anibaye hanyo. Hau Mnyezi Mungu anipveshe AVC. Hau Mnyezi Mungu anirende irewe. Wo nde mtukufu wa etsi. Sha kapvatsi. Wala karidjamba. Sha hasibabu ya Mnyezi Mungu, ye nde rimliya waye. Wala si tswatsovu adabu. E mabango rikwenda piya wanadamu wa uristehi. Omalani rikwenda piya si ustehilwa. Heli ka si udjibaliya. Ye nde mana ndjo uhambiya bo cinéma. Ye vocal wazihantsi ne ze menace. Ya uka ngodjo nonesa. Ngodjo ka unonesa dje wo mndru tsudjo djuwa udja Farantsa. Wa viole mwana. Odja hunu ngodjo zifungoni. Montsi. Mbili ka uka sur place. Mi nde nadjo tlo nde nidje. Mbili. Wendji na wendji. Wambo mafitsi. Walo hunu Ulaya. Katsuwari ya ngarwambiyao. Warudi wanashe waho nayi. Warudi wandru washe waho nayi. Warudi wadzadze waho nayi. Ngarwambiyao ze kweli. Ne vérité. Katsuwari ya. Ngendji rambe cinéma ya tsatsaya. Karidjamba ngamdjo djibu izo rambao. Sha nyi mwatsatsaya. Kamdo para beze numéro zitla yapvo kana baraka. Ye udjo kandza ya n'adresse parole à parole. Ya n'insulte. Hau ya ni corrige. Na ni pare si il est un homme. Faut pas que tu restes là d'insulter parce que je dis, c'est pas bon de faire du mal à tes proches. C'est pas bon de faire du mal à nos mamans. C'est pas bon de faire du mal à ta femme. C'est pas bon de faire du mal à ton mari. Et vous restez là de chuchoter. Ngamlawa harumwa upande wo ndja harumwa message yahangu. Désolé, ba ngapvo mndru uniparo mi tsandza ntabishe mndru mwandza ndjibu, nambiye mndru ka mi ngamo téléphone. Allô? Ngami harumwa, ngami en direct mkana baraka, mdzadze baraka. Ok. Ok, inshallah. Watukufu, e message yahangu ze sujet zangu ngamdjo harumwa e sujet. Ye sujet ya mwando, ngamdjo mbapvi ukaya tsamba uka ngamandzo ndrongoze pitsi tsalinu. Ikao yaka mapitsi. Wako ufitini watsona ze kartasi hunu Marseille. Harumwa wahantsi wa wake mapitsi. Owaili, wa reconnaisse baada wambia message ya mwando, warambwa ukaya c'est pas normal. Waelewa. Ye mdzima nde yabaki. Ngamdjo djadje mrongozi. Raya radja karidja harumwa message iyo. Ngaridja harumwa bienya ukaya nyi wadzadze hatru. ho ujimlifu mlo hunu Farantsa. O wadzadze hatru wa Marseille wa organisé mkontsi wa dua, ikao ye dua iyo ngedjo andisa rangu le 5 juin, hata le 12. Et le 12, lo ndilo rilo na besoin hanyu nyontsi pia. Mdje hanyu nyontsi pia. Mdje massivement. Wandru wadje waombe dua. Mnyezi Mngu yahifadhwi ulanga. Mnyezi Mngu yahifadhwi wana. Mnyezi Mngu yarihifadhwi si rabaki. Mnyezi Mngu yarinike hatima ndjema. Haukaya wana wendji ngwaripvao dingo. Wao wafikiriao amba ndo walona 8 ans, walona maha 8, maha 7, maha 9, maha 10, wao ndo warabidi rwaombele dua rangu Mnyezi Mngu yawahifadhwi. Yo nde mana o wadzadze hatru wa Marseille, wadjuha hao ntsi pia, wandzao, le 12, insha Allah, harimwa la salle ya Mshangama. Hauka djana tsifanya message harimwa ye page ya Comores News. O wadzadze wanambia nde la salle ya Gezi. Wadja wa changer. Elewa, wadja wa changer. Wadzadze hatru. Wamba ukaya nde upva Mshangama. Yapvo ngarimwambia nyinyi watukufu, nyi wadzadze hatru. Djeli ka wori mwambia ngaridjo hudja rimnikeni conseil. Ikao nyi wadzadze mtsini yenge. Wala mtsi wone ukaya mwana woyi ngurongoa shinamna. Haukaya ngedjo obligatoire ambe réalité. Wadzadze hatru, haumparani nyontsi pia. Mndru natsone ya ukaya mwana hangu kadjadunga. E mwana hangu ngedjao. Wallah. Ye société ndiangamizao. Ye accompagnement ndiangamizao. Narifanye hayini za ufanya le 12 juin. Haswa sanga mlongozi wadzadze hangu wa Erdarasa ba ndo walo wendji hunu Marseille. Nyi wadzadze mwandza irumbi. Nyi wadzadze mko uressentir ikoza. Nyi wadzadze mressentir udandzi. Mressentir douleur za uzaya. Ngarimparani nyontsi pia. Ye le 12 juin, harimwa la salle ya Mshangama. Ye ulona mwana mwanamshe. Ye ulona mwana mwanamme mtiti. Ridje yapvo ruombe dua. Rizunguwe. Mnyezi Mngu yahifadhwi ulanga. Yahifadhwi wana. Ba twamaa ya mndru mwana. Ye mwinyi sitara mwana. Mdzadze huzaye mwana, ye mwana yadje yahusitiri. Mdzadze huzaye mwana, ye mwana yadje yahusitiri. Yo nde mana ripara nyontsi pia. Wale ntsu yo ngaridjo ka en direct. Riwone wadzadze wandza imani. Mwonese ze différence za emadamano ezo ngutsona tamraji. Yinde politique yabidi ifanyishihe Farantsa. Ndo wanilio wana hatru. Ndo uhima ridjifu wombe dua. Mnyezi Mngu yawahifadhwi. Sha politique bari ngwandzo ndo wake directeur. Politique bari ngwandzo ndo wake ministre. Politique bari ngwandzo ndo wake gouverneur. Politique bari ngwandzo ndo wake rais. Politique bari mdjomba wa paroka ministre. Ibidi yanomewa. Izo tsi ndizo rizandza hunu Ulaya. Hunu Farantsa maesha hatru. Katsu compter ne ntsi ya Komori. Ngari compter na Macron. Yo nde mana ramwambiani undji wa hanyu. Narionese différence yahe mikontsi ya batani, yahe ze politique ziko harumwa ze dimanche. Mdjuhe nyontsi pia, rende raombele wana dua, rende wendji. Ye salle ya Mshangama idjaze. Wandru wabaki hata pvondze. Owadjo uzisa wa santé ka wandru wadzadze wa Marseille. Wadjuha wadzadze wandza irumbi. Tsi nde wadzadze wa irumbi wa politique. Wa wakati watsaha. Ngarandzo wadzadze wa irumbi wa ressentir wo ikoza. Sha mwana. Ikoza. Sha ani, sha dandzi la mezi shenda. Ikoza sha ulela na ulezi. Izo ndizo ridjo wambia wadzadze hatru. Na mdje massivement, rende raombe dua, ye le 12 juin, ikao ye dua yo ngandisao le 5 juin, harumwa la salle ya Mshangama, Mnyezi Mngu yahifadhwi owana, yahifadhwi oulanga, rowazalwao, rewazalwa, rewazalwa, rewalio, rewalawa, Mnyezi Mngu yawaghufirilie, rawanikao ndo wadjao, haukaya, ngodjo djo hambe mwana haho kana udunga, na izo Mnyezi Mngu, ikao ye accompagnement ne malezi katsi mema. Yo nde mana rimwambia nyontsi pia nyi wanashe hatru, nyontsi pia nyi wadzadze hatru. Na mdjuhe ha 100%. Mkesha na mboda, rende raonese différence yahe madamano ya dimanche, yatsona hata mradi, nde politique rabidi rifanye, ndo wana hatru. Nde malezi. Twamaa ya mndru mwana. Wadza. Twamaa ya mndru tsi udirecteur. Twamaa ya mndru tsi politique. Twamaa ya mndru mwana. Na ridjuwe sontsi pia bo wadzadze wa Farantsa. Nyi wadzadze hatru wahe diaspora, haswa soda hunu Marseille, ngarimparao ni massivement. Yeka kweli nyi uressentir ikoza. Yeka kweli nyi uressentir dandzi. Yeka rangu 1 mois, 2 mois, 3 mois, jusqu'à 9 mois, ngamressentir douleur. Narifikiri wasa warilawa. Rifunge, rike massivement, en 100%. Rende raombe dua. Mnyezi Mngu ahifadhwi wana hatru. Hauka Mnyezi Mngu hamba uka ud'uni astajib lakum. Namniombe ngamdjo mbani. Ngari amini ukaya heni udjo dja pvwa sababu ya Mnyezi Mngu. Ridjuse mihono. Ne mandza. Rilili. Rireme mihono pvontsi. Wallahi na Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu ngudjo rinika kabuli. Tso amini ukaya Mnyezi Mngu hamba ngudjo ripva. Wallahi Mnyezi Mngu ngudjo ripva. Watukufu. Yapvo usiku ngarandzo riwone différence yahe mikontsi ko ukaya hunu Ulaya. Nyi ikao mzaya. Ye mana ramba mdzadze, nyi nde wenyi ikoza. Mbaba kadjo sentir ikoza. Na mdje nyontsi piya usiku uwo. Redje riombe dua, Mnyezi Mngu ahifadhwi. Rangu wana wa maha 5, maha 6, maha 7 hata maha 10, hauka wao raha kwadja ndjia. Yahifadhwi no wasaya, insha Allah. Que Dieu protège tous les Comoriens. Ohandza he Rabbal Alamin. Ridje rikentsi rihadisi. Riombe dua. Wo ritsudjo mwone ntsu iyo. Karina uparo djo mwona ha dzitso la kheri. Hauka ye wo tsi mdru ulo na imani. Ye mana ilo dimanche, yo kapvwadja heya hazi. Namrenge mabisi. Namdje Gezi. Ayi, namdje pvanu Bougainville. Mrenge le 28. Ngaridjo msisana harumwa ye arrêt. Ye arrêt djo mdjo waswili yapvo ani ye le 28. Ye arrêt ndapvo pvapvo, ngamtsodjo rambuwa ela salle ya Mshangama. Watukufu wa Komori. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Ye makalima riyamba nyi wadzadze hangu mtsinelewe nayi. Nyi wadzadze hangu mwelewe réalité ne vérité. Ya ukaya rifu piya. Rangamiya piya. Narisikini wazalwao. Narisikini wasa wazalwa watsundjia. Narombele wasa wandjia Mnyezi Mngu awavukishe. Yo ndo usiku, ridjoka handza riwone massivement, riwone wadzadze piya, haswa haswa ngamparo wadzadze hangu wa Erdarasa. Wadzadze wa Ndzairumbi. Wadzadze wa Ndzairumbi wa Erdarasa. Mdjihundrao hunu Marseille. Mdjuhe, mwombe dua. Rike pvwadzima piya, ye dimanche iyo. Wala ngamumdjuoni piya nyi wadzadze hangu. Na ze mambu zontsi piya zilo hunu Marseille. Ngamwandzo nimwoneni piya. Hani mrambe twira mutsidja. Twira mutsidja. Ye mana ndjo transmettre message somwa ye wadzadze Erdarasa hindri. Haukaya même nde usiku wa djana, fundi watru Said Mohamed Djibril, hazishemeziza, hadjikuu, halili. Kamna uona mafundi harumwa entsi inu wa zambi. Kamna uona mafundi harumwa entsi inu wadjuhe wazirongowe. Kamna uona wababa na wababa wadjuhe wazirongowe. Fundi wangu hazirongowa. Yapvo ngamdjo kaya nyi wadzadze nyontsi piya waheze mambu. Ngamdjo udjuha, ngamdjo hudja. Halafu ngamuamini ke kamdja, ngamdjo amba katuramu tsasi ngasi pvanu. Hasibabu ya Mnyezi Mungu. Hautsahe shifa shaho wana. Partagez le direct. Wadzadze hangu ngamwambiyoni mbayi za habari. Ngamwombo Mnyezi Mungu mtsinihele usiu. Ye mana wana hatru wendji wangamiyao. Wadzadze, mdunguze shuhuli. Mdzadze ngondo harumwa ukumbi. Ye riyali yahe mwana tsunao la CAF. Ye riyali yahe mwana tsulwa harumwa konte yahe. Mdzadze ngorengo hutowa mtsango. Mdzadze ngorengo hupveha Komori. Hwende. Hwende. Huwaha. Mdzadze ngorengo mna riyali wahe mwana. Oliyo ya umhuliya koshi ndjema. Oliyo ya umhuliya nguo ndjema. Oliyo ya umvaza. Oliyo ya umgate. Ye mwana ngomhontsi. Hola we mwana katsudjona kangodo sani mabani hahe. Ngudjihundro ngudungo ndziya itsondiyo. Mdzadze ngondo harumwa ukumbi hunégligé mwana. 23 heures hurentre. Huratsi mndru wa mararu hondani waeshe. Hurantsi shababi wa maha 12 waeshe. Ye mwana nguroho ngudjihundro na liberté totale yahe waeshe. Nyi nde mlo ma responsable. No wanashe hatru. No wananyasi wangamiyao harumwa entsi inu. Mdzadze, ngamrudi nuhambiye. Kamtsufikiriya owana, izo mfikiriyao mali. Ngamfikiriyo mitsango. Ngamfikiriyo mzirengwa nyikumbi. Mdzadze, lamuha yesprit. Udjo keke mwana uhangamiya. Pvala huzaya. Hulele. Ibidi yadja hulele. Humnégligé. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri. Wadzadze hatru mréveillé. Wana wendji kwatsina wababa. Wadzadze ngamprofiteo ili mdjuwa uhundra location. Ngamprofiteo ili mdjuwa uhundra mali. Ili mdjuwa ulipvwa ze la CAF. Wandru wa umahanyu ngamwatowao. Harumwa nukutwa djana. Mengo minane. Nyi wadzadze hatru kamtsina wandru waume. Wandru wa umahanyu mwadungu. Owana kwatsuhundra malezi. Owana kwatsuhundra mahadisi. Owana kwatsuhundra éducation. Izo foti zahanyu nyi wadzadze hatru. Haukaya owana owendji wangamiyao. Owendji wao, wotunda wababa kwawatsi. Owababa kwawatsi. Zila piya. Zila mali. Désolé. Ngami en direct mtukufu. Ngami en direct mkana baraka. Ok, ça va. Izo zontsi piya nyi wadzadze hatru. Izo nde zangamizo wana. Oliyo ya ubaki ndawe ne mdrumme waho. Mlolo wana. Mrenge ze location. Ngamwandzo mali. Itso mrendani matajiri. Ngamwandzao mali. Itsidjo mbeliyani hwenda mbapvi hanu. Ngamwandzao mali. Itsidjo kana maana. Ye mwana ngubalo mapesa yadja hunika. Ne mwana katsufanya hazi kutsuzitunda. Zila piya ngodungo mbaba ka mbaba harongowa. Mbaba yarongoze mwana mdzadze ngomshampuliyo mbaba. Rondjiya zontsi piya ramba harumwa nukutwa djana ye mengo minane. Nyi wadzadze hatru wandru wa umahanyu mwadungu. Zila piya ngamwandzo mgarde ze foyer mhundre ze mali. Izo nde zangamiza owana hatru. Izo nde zangamiza owanashe watru. Izo nde zangamiza oulanga. Izo nde zangamiza owana. Wadzadze namriye Mngu. Idja wakati ya hwenda raombe dua riketsi, rihadisi. Mnyezi Mngu arinike kabuli. Nyi wanashe hatru mtsirenge za trende. Nyi mzayao nyumeni mtsirenge wa trende. Mtsishenkeze za trende. Daho litsona mbaba na mdrumme. Lo heni yandza wetso ndja hende hanyaliya hende za. Daho litsona mbaba. Na mbaba wende sécurité mwa daho. Yeka katsi. Hata jirani udjuwa undjiya harongowe ili yandza. Neka lidaho langilwe na mdrumme. Kapvana uka ushinda wadisa uzibaike mdrumme ilewe. Hauka utsodo udjuwa ukaya kapvo mdrumme ho dahoni hula. Yo nde makalima ridjo uyamba nyi wadzadze hangu mtsinihele usiu, s'il vous plaît. Mumwandzani ha sababu ya Mnyezi Mngu. Inni uhibbukum fillah. Nganimwandzoni ha Mnyezi Mngu. Même si la vérité fait mal. Sha il faut rimwambiyeni. Nyi nde mwazitsaha. Mdungu wandru wa umahanyu. Hasibabu profit. Mdungu wandru wa umahanyu. Hasibabu nde ze faida zaho wana. Mdungu wandru wa umahanyu. Hasibabu nde ze location. Mdungu wandru wa umahanyu. Hasibabu nde ze la CAF. Izo zontsi piya nyi nde mwazitsonga. Romwambiyani ngapvwadjo djuwa makalibo shwambe ngarongowao nayi. Sitsonga urongozi wadzadze hatru nayi. Mi umwandzani ngamdjuwa. Wendji wahanyu, owana hanyu ngwapvayao nayi. Wendji wahanyu, owana hanyu ngwalao nayi. Wendji wahanyu, owana hanyu kwatsu enshi harumwa ye vie normale. Na ngwalipvwao, eze mali zahawo ngizo harumwa ze konti zahawo. Ngamlengao ze mali zahawo, mzirumiya, kamtswahulesho wandzao. Owana ngwadjihundra wadungu ndza itso ndiyo. Owana ngwadungao ndza itso ndiyo. Oui, mon frère. Lo mdru atsudo amba ngapvo wana walelwa usi ngapvo warongoziwao. Sha ramba en pourcentage, ma sœur. Rirongowa en pourcentage, ho windji. Ho windji. Na mtunde harumwa malaho, shihwi, hau malaho djana. Ngamdjo hundru wababa yaho, wababa wako watsi. Hauka izo zontsi pia nde mapesa ya la CAF. Nike famsweni. Udunge mdrume ndeza. Kutsushinda walela. Ngodjo hundra mapesa mendji bo mdzadze. Mapesa lakana ukana tamana. Hauka emali ila, kutsuhule mwana isho yandzao. Kutsuangalie mwana, uwanike mwana izo yandzao. Kutsumhule nguo yandzao. Kutsumhule nkabwa yandzao. Kutsumlisa isho yandzao. Ne mwana ula ngulipvwa. Ye mwana ngudjungwa dunga ndze itsuniyo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Yadjaanlie ye dua ridjoka usoma ike kabul, irengeze ze esprit zaho wadzadze hatru. Ike kabul, irengeze owanashe hatru. Irengeze owana hatru. Ohandza ha Mnyezi Mungu. Hauka tsi Marseille ba, hata Farantsa kamili. Wendji wanyu wadzadze hatru. Owana hanyu ngamwa négligéo. Ze mali zaho kamtsuwarumiyazo. Mitsango Komori, mitsango hunu, mwende Komori mwafanye ze shuhuli, heze mali zaho wana hanyu. Na ye dura he mwana ho, ibidi ya ihundre, ile mwana ya djau kinaya, sha mwana katsu kinaya. Wiba konula wa alaikum salam. Heli umbali ya ubo mdzadze. Ngamtsaho samaha nyi wadzadze hangu. Eka tsirongoa kalima la mtabishani. Eka tsirongoa kalima la mvexeni. Eka tsirongoa kalima la mwa déranger. Mais c'est la vérité. Le regret vient que après. Madjitso yo udja. Eka zirongoa zazifanyishiha. S'il vous plaît, wadzadze hangu. Mwanashe hangu nyi mlona ze 30 ans, 35 ans, 40 ans, mzayao. Kapvana malezi yatimu wo haundro pvwatsina mbaba. Mtsirenge ye mali ya la CAF, mpartage no wana. Utsirenge mali ya la CAF hutowe hitswani, huduwaze mwana. Fikiri ukaya ye mwana hangu ngudjo ka en sécurité. Eka hubule mdrume hangu ngumrongozo. Eka hubule mbaba hangu ngumrongozo. Yeke mwana ngomwambiyo ze kweli. Yeke mwana ngomwangaliyo izo yandzao. Yeke mwana ngomhulo isho yandzao. Sha ze projet ikao ne ze nyumba riziwahao, hauka yo devoir yahatru, ritso uzilala. Ne ze shuhuli rizifanyao, ritso uzihundra tamana. Ne ze nyikumi rizifanyao hunu, zitsona hata muradi. Izo nde zangamizao wana. Na mpunguze ze nyikumi. Ze nyikumi nazipvunguze. Mitsango mindji itsona tamana ya sacrifice yaho wana. Unéglige wana, wana djuwa wende iho wanda wadzadze hangu. Ngamtsaho samaha, encore une fois. Eka tsirongoa nayi, ngamtsaho samaha, s'il vous plaît. Haukaya kapvatsi ndrongo ndziro ka mdru ha invexé mdzadze hahe. Kapvatsi ndrongo ndziro ka mdru arongoa kalima litabisha mdzadze hahe. Kapvatsi ndrongo ndziro kaya hutowa mdzadze haho tsozi. Kapvatsi ndrongo ndziro hama kamba kalima mdzadze haho katsi radhi nilo. Ngamtsaho samaha, s'il vous plaît. Eka tsirongoa kalima latabisha nyi wadzadze hangu. Eka tsamba kalima limdéranger nyi wadzadze hangu. Sha namke radhi rambe ze kweli. Nyinyi mliyo mfikiri, mali ketsina maana, uhundre maana, uhundre mali ye mwana utswe mwana, ketsina hata maana, o ulezi nguwo très important bo wadzadze hangu, o ulezi nguwo muhimu bo wadzadze hangu, ye communication ngiyo muhimu bo wadzadze hangu, na rifanye ze relation, ye udjukane mdrume, hazade naye wafanye namna hata ili wa protéger wana. Utsidunge mdrume bari ye mdrume ngodjo da wahundre mapesa la CAF. Maudu udje urenge mapesa la CAF. Ye mwana haho yadjo yahutrawe. Hau ye mwana ende arenge gadra. Hau ye ende arenge kabila ndrwadjina ya Latwif. Ngamtsaho samaha pwenyo. Nimwambiye nikaho djimlifu wa hanyu. Ngarimwambiyao ni watukufu wadzadze hangu. Baike ndo walo Paris na morganize usiku. Baike nde le 12 lilo. Mdji, riwombe dua o wana hatru. Wazola harumwa entsi inu. S'il vous plaît. Watukufu wa Komori, wadjamalifu wa Komori, rawa wa Maore, rawa Komori, rike nkonyo ndzima, ye le 12, insha Allah, harumwa la salle ya Mshangama. Henu lo Marseille ngudjo la salle ya Mshangama. Yo djagezi, harenge le 28, iyo deuxième arrêt, ngudjo siha. Deuxième arrêt, ngudjo siha. Ndje ruombe dua Mnyezi Mungu yahifadhwi wana. Na mbali wana hanyu, ra wanawashe ra wanaume, wahe maha mishashi, ne maha mindji wadjo kubali. Mdje rikentsi, Hasontsi piya, riombe dua, Mnyezi Mungu, yaridjaanlie djo ukana heri, yahifadhwi wana, yamhifadhwi ni bo wadzadze hatru, ba ngapvo wadzadze wendji walo harumwa taabu, ya hamu za rohoni, nyanywade za rohoni. Djeri kentsi rambe ze ndo nayi. Riombe dua Mnyezi Mungu arihifadhwi. Mnyezi Mungu arirengeze. Ridjo mtsahani nyontsi piya. Rimoneni. Ye le 12, wake différence. Wanadamu waelewe uka wadzadze wadjuha piya massivement. Na mtsanganye miraya piya. Mdje nyontsi piya. Harumwa la salle ya Mshangama. Le 12, insha Allah. Djeri ke yapvo. Rirongowe. Riombe dua. Mnyezi Mungu yarikubali dua. Yahifadhwi wana. Mwana tsi wa mdzima. Owari pvadingo wao wana hanyu, wao wananyasi. Owalio randzo riwa protéger, wao wananyasi, wao wana hatru, wao wananyasi, wao wana hanyu. Ngamlao harumwa ye parti yo, mwambe nika s'il vous plaît mwishiya, ngamdjo wishiya, ye mwandza irumbi narimone, ye mwandza ikoza narimone, ye mwandza malezi narimone, ye ulona besoin ne mwana hahe narimone. S'il vous plaît, ye adresse normale, ntsuidjua. Sha nde la salle ya Mshangama. Ye udjodja métro Bougainville. Harenge le 28 ngudjosiha troisième arrêt. Oui, c'est pas deuxième arrêt. Troisième arrêt. Ngudjosiha troisième arrêt. Ye la salle ya Mshangama kapvatsi utsoidjua. Ye adresse raha, sha nde la salle ya Mshangama. Ye udjodja Bougainville. Harenge le 28, ngudjosiha ye troisième arrêt. Insha Allah mdje massivement. Ngarandzo ri wandru waone ye différence yahe mikontsi ya batani. Rione wadzadze wandza irumbi. Haswa haswa ndo wadzadze hangu wa Eldarasa. Hauka ngamwamini ka ngwadjo hudja piya. Hauka ruwapara wo hudja. Na upveshela marahaba. Wakati kao wadzadze hangu ndo wanipara, wanambie message inu, wanambia Katwiramu, s'il vous plaît, rirenge la salle ngarandzo dje riombe dua. Hambe makalima yanu wakati kao, wadzadze haho wendji wa uhudunga, wanashe haho wendji wa uhudunga. Nana, e mwanama Ali Taufik, nana Swabah, ikao wanambia zuka wadjo handza waombe dua, wafanye mkontsi, wandronge solution, Mnyezi Mungu nawadjaze heri. Ngamlao harumwa upande wo nidje harumwa le pitsi. Rimwambiani ya ukaya s'il s'agit ndo wanadamu warenda wandru nayi karina wapva nafasi. Ba ike ngazidjo uritra harumwa problème. Ngamrongozo pitsi tsa linu lilo Marseille. Yabaki hunu Marseille yalo djuma ufitini wananya watsuna kartasi. Rimwambie ya ukaya yafahamu. Hauka riparo fanya message. Rivumbua mapitsi waka wararu, hata wane. Ikawa mapitsi wao haza ha ufitini ya wanu. Déjà, arrêt ivumbulwa Casanova, États-Unis. Yo nde arrêt mwabidi msihe, ye la salle ngiyo bavuni yao. Ye arrêt mwabidi msihe, Casanova, États-Unis. Heni udjo renga le bus. Pvanu Bougainville, le 28, troisième arrêt, Casanova, États-Unis. Yo nde arrêt. Yapvo ngarimwambieni ho ujimlifu waho wanadamu ikao waridunga oba. Ngarongoza upitsi tsa linu. Ikao wananya mapitsi hama ndaye, ndo wadja warambia. Ikao waziya waelewa. O wananya ikao ruwa transmettre ya message ngasina 3 mois à 4 mois. Ruwambia ukaya izo mfanyao tsi ndjema. Mnyezi Mungu katsiradhi nayi. Hoka ntsi mdhulumu wana wananyanyi ikao wapviri mo baharini, wahuzu ye ziunga, wahuzu ze muamala zaheze famiyi zahao wadja manga. Pvwake wanadamu ikao wahantsiwa harumwa entsi inu, ikao wadungu hazi ya upitsi, wahundru makartasi ha upitsi, wahudungu hazi ya upitsi, ili wadje wado fitiniya o wananyao watsuna kartasi. Ili hari wake wandru watunduzi, wado fitiniya wananyao watsuna kartasi. Nganirudi nuhambie we mdjomba wewe. O wananyaho waelewa. Warambwa ngwariyao Mungu. Haukaya ye mwenyi msamaha Mnyezi Mungu. Haini mwanadamu yalo na kosa msamihi Mnyezi Mungu. Warambwa uka c'est pas normal. Wewe kutsukiri waziya. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka rishiya ukaya hufitini mndru. Hau ngofanyi hazi yo tsena. Yapvo kayiri wende wanivumbuwe mimi raha ne djadja. Raha ne djadja rahuwahi. Sha wallah. Yeka hukontinye. Bo mwanadamu mwandza roho mbi. Wadjihantsi ukaya maesha yaho ule mali ya haramu. Udo fitini wananyaho. Ili udo lipvwa mali. Eka kudjaziya ngodjo ona. Ngamrudi nimwambieni ba mimi tsitsaho amwambioni. Pvanu ngapvo wandru wanitsaha nende na kepitsi, Mwenyezi Mungu nanipvenesha. Bo Twila, ngodjo nikwa kartasi, ngodjo nikiwa djau, wende wa kepitsi. N'importe quoi. Mwenyezi Mungu nanipvenesha na mndru hama ndanyi, hau mndru hama ndawe. Tsimwambiya ne ose même pas, utsisubutu unambiya kalima hama ndilo tsena. Ndjamba heli. Ledja udjwamba ukaya pvanu ngodjo hundra kartasi, ngamina ze procédures zahangu. Hauka mbaba hangu Mfarantsa, ngamrudi nambe mbaba hangu Mfarantsa. Ngamina ze procédures zahangu. Ikao izo ngizo garantie. Kapvatsi yadjo shinda yantushe hunu manga. Ngamina ze procédures zahangu. Ikao mi Mfarantsa. Ngamrudi nimwambiyeni mi Mfarantsa. Ngamdjo do katsi mwambe, ula katsina kartasi, ula katsina kartasi. Mdo djizingamanya ze esprit. Mi Mfarantsa. Ngamrudi nimwambiyeni. Ndjadjo paro djo kapitsi. Halafu ngamhambiyo wewe. Ya ukaya. Yeka husubuti, huli hu oze. Hudjirende ukaya huhantsi kihazi yaho ndiyo. Riya Mnyezi Mngu ba ngodjo fanayi. Ngapvo waka maoni waka mapitsi ngamwono mahala ni wahisiziya. Heni mwanadamu yadjirenda fitna. La udhulumu wana ikao wadja harimwa entsi inu walatsa ze mali za ze famiyi zahawo. Wahuzu ye mali yaho. Wahuzu ze arudhi, wahuzu ze mbe, wahuzu ziunga, wahuzu ze dhahabu wakanizo ho wanashe hawo. Wadja Farantsa. Hudja udjihantsi kawe hazi yaho, uketsi ndo fitini wandru. Ngodjo djitswa. Yeka kudjaziya, wallahi na Mnyezi Mungu ngamdjo hutabisha. Ngamdjo hutabisha, ndi ngamrudi nuhambiye, kuna ushinda nifanye hata. Hauka mimi izo namba yo ngam assuré. Ngam assuré ka kapvatsi shamba habari shidjo ushinda shintowe harimwa entsi inu. Sauf Mnyezi Mungu. Hauka ngamina garantie. Yapvo mi ngamrudi nuhambiye. Ngamrudi tsena nuhambiye. Yeka kudjaziya. Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Owananyaho waelewa. Watrawa. Watsaha tauba na istighfara. Hauka intsi message ya mwando. Inu ya pvili niyambawo hadisi inu. Yapvo ndo djuwa ke eka hukontinye ngodjo la hasara. Tsambe ya mwando kamdjashinda mwanifanya hata mba ndrongo. Owananyaho wa reconnaisse. Hudja wewe hubaki ukaya we kutsuziya. Kuriya Mnyezi Mungu. Kweshela horo djoka hwenda. Utsidjire ntsu ukaya we ndo ulo harimwa mabango udo hamba, udo angala udo tunda. Mimi ngoniwono kutsusubuti. Yapvo pvondze kwandza nwambiye riya Mnyezi Mungu bo mwanama. Riya Mnyezi Mungu bo mhu wangu. Riya Mnyezi Mungu bo mze wahangu. Fikiri horo djoka hwenda. Utsile hasara neze alhamdu zaho wadzadze. Neze alhamdu zahe Komori. Neze alhamdu zaho wanadamu wontsi piya. Riya Mnyezi Mungu. Yeshela horo djoka hwenda. Fikiri ndo horo djoka hwenda. Hewe. Utsidhulumu mwana yadja pvanu yatsohe maesha yahe. Utsidhulumu mwana yapviro baharini, ya souffre, yadunga harumwa taabu, yapvira harumwa ndziya ya mfana ukana muo, yawaswili hunu hu aredjezwa Komori. Wao wafanya neke hufanya. Utsahe tauba ha Mnyezi Mungu. Ngaramba uzadisi zo wendji ngwadjo uride, warongoze nayi. Bali ngarambe vérité. Kamkaradhi be ka ngarambao zinu ndapvo ridji aminiyo. Ndapvo ra amini Mungu. Kana kaushinda nifanye mba ndrongo. Ya udjo shinda nizingamanye Mnyezi Mungu kaziumba. Nanyi ngamwambiyo nika haini zidjo unihundra. Izo zandzi hosoni mwa Mnyezi Mungu. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema na hatima ndjema. Risudja rihimiliane ha fitna wanadamu ikao si wana mbaba mze mdzadze mdzima. Même origine. Yakaubidi ripvendzane. Yakaubidi yani mrandzize mwananya. Sha rihimiliane ha mafitina. Ula yakane papier ya fitine mwananya utsona kartasi hazini. Ula yakane kartasi ya balance mwananya utsona kartasi hazini. Uyi yake hunu yakane ya djientsu ke hazi ya tundo walo nanu watsona. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na mwiso mwema. Apvo ngodjo ndo wanadamu ngamdjo ka mimi tsi ndo vumbuwa mndru. Ngamdjo hamba vumbuwa hata ntsina uparo. Hauka tsi nde malezi yahangu. Ngamdjo rongoze mndru ha sababu ya Mnyezi Mungu. E mwanadamu yaelewe. Hata uziya, ngamhambiyo ukaya bo Kaliboshi, ye message yahangu huyelewa. Si t'as continué, je te le jure. Yeka hu continué, wallah, Wakomori ngwadjo uhudjuwa. Yeka hu continué hazi iyo, ba ike Farantsa ngwahulipvao, ngwahuprotégéo, ye miadi nahunika Wakomori piya ngwadjo hudjuwa. Yeka kudjaziya, ona ya ukaya izo urendao kutsurenda ndjema. Ngwangamizo famiyi zindji. Ngwangamizo wana wendji. Iyo ndziya ikao wo ndo mdro wa jahannama ndiyo waudunga. Eka hu continué djumwa, wandza udo vumbuwa, ne hazi ya kifitna, ngodjo djitswa. Ngodjo djitswa. Ngamrudi nuhambiye. Nyanyi namdodjuwa bo Wakomori. Ngapvo Wakomori wendji, wanikiwao kartasi hunu. Ne wake mafitna. Yeni zo djwamba uka kamri ya Mnyezi Mungu. Kamri ya Mnyezi Mungu. Hewe. Ye ntsu ya kiyama ngapvo zo hamba. Ye duniya inu tsi rihada ye maudu radjo djitswa. Ngawe na nvuu, ngo zunguliyo, ngo babuho, ngo wambo, sha ndo djuwa ukaya bo mwanadamu. O usiku waho wo hudja kuna kaubaki. Halakal mauti yo uhimiliya kapvatsi intervention. Halakal mauti yo uhimiliya humono kawe ihalaka kana kahamba henu wakati wa mwona pvala et c'est fini. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narisamihi yarinike mwiso mwema. Rende harumwa le dalao le 12 juillet sontsi piya ze roho zatru zende zake konyo ndzima. Zende ze roho zatru zende za rahari. Mnyezi Mungu yarinike djo kana heri. Yatukuze owanadamu wontsi piya. Ba hata makaliboshi, walo na ze roho mbi. Rambiya ukaya urenda nayi tsi ndjema. Urenda nayi kazi yenshi. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu yarinike hatima ndjema. Izo ramba ngarambo ha Mnyezi Mungu. Ngarudjuwa ukaya izo mdru yamba yo mkinishiha zike ajali wa mdru. Sha wo raelewa Mungu. Wakati kao ngaramba o réalité ne vérité. Kartsu hamba ndrabo. Karamba we vérité avec le respect. Yapvo ngamhambiyo mwanadamu ikao ngawe fitna. Riya Mnyezi Mungu ba kutsi tajiri. Ngawo harumwa entsi inu kutsina madari. Kudjashinda wahula nyumba yaho waweshe. Sha huwadjiri nyumba ngolipvwa ngosaidilwa ni la CAF. Riya Mnyezi Mungu udjo kaya izo wambao kazitsina thamana. Le fitina ulifanyao kalitsina hata muradi tsotsi madji tso pvo bangoni kiyama. Na nanyi mwakantsi harumwa emidji yahe Farantsa. Hari nganyi na wana kartasi wana séjour. Mkantsi nganyi djuma urenda nayi owanyanyanyi watsona kartasi. Ikao wadja ngwafanyao hazi mkantsi ngamwafitini yao ya Latwif. Kamweshela iho ridjo kahwenda. Kapvatsi mwanadamu akoshinda hali riziki ya mdru. Mimi ka Mnyezi Mungu hanitamani riziki yahangu ngedjo nidunga hata kaburini. Kapvatsi udjo ka urenge riziki yahangu izo ndrabo. Hata mpaka nde yapvo. Longue vie à tous les Comoriens. Et que Dieu vous protège, Inch'Allah. Et que Dieu protège nos sœurs, nos frères, nos mamans et toute la communauté comorienne. Et les Mahorais, Inch'Allah. Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, hwandza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, hwandza hi Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yanike wadzadze hatru subra, yanike wanashe hatru subra, yanike wanaume subra, yaridjaanlie rike wanadamu wa udo shukuriya ze ndjema, Inch'Allah. Ngamtsaho samaha wadzadze hangu, ngamtsaho samaha mabani hangu, ngamtsaho samaha wazee wahangu, yeka makalima nayamba pvanu, tsi invexer mdru, hau tsi déranger mdru, hau tsi tabisha mdru roho yahe, yamdéranger ni ngamwandzo samaha wakati kao. Mi tsi parfait, mi mwanadamu, mwanadamu ukosa. Mwanadamu yo udjo hamba harongowa ndro na pvala harongowa nayi. Ngedjo mkinisha katsaba ngamrongozo wadzadze hangu tsi wadeya ndjapvendza. Ngamwandzo samaha sababu ya Mnyezi Mungu. Na hayini udjo unideya. Na hayini udjo uninsulter. Harumwa direct yahangu, wallahi tsimsamihi, haukaya wo katsi mwema. Na mwanadamu ulo mwema, woye uriya Mnyezi Mungu. Hata mpaka nde yapvo, longue vie à nous tous, Inch'Allah. Boum!